zize zingabi mbalwa ungene uzivalele wena nonyana bakho uthulule kwezo zinto zonke uzishenxise ezizeleyo wefane kuye wazivalela yena nonyana bakhe ezisa kuye bona wathulula yena wathi zakuzala izitya wathi unyana wakhe zisa esinye isitya kum wathi yena kuye akusekho sitya yanqamkane ioli waye waxelela umfowabo kaThixo wathi yena hamba uyakuthengisa le oli leyo uhlawule ityala lakho uphile wena nonyana bakho ngeseleyo. Ephesians chapter 3 Verse 16. verse 16. 20. Verse 16. Ukubani nike lobutyeli basuko lwakhe ukomelezwa ngamandla ngaye umoya wakhe wokusindisele emntwini ongaphakathi ukuba uKristu ahlale ngalo ukholo ezinhliziyweni zenu nendele. 18. Nisekelwe eluthandweni ukuze nithi ndawonye nabo bonke abangcwele libe nako kanye ukuqiqa into obuyiyo ububanzi nobude nobunzulu nokuphakama kwalo kwanobulwazi uthando lukaKristu olungalise ukwazi ukuze niye nizala ngabo konke ukuzala kukaThixo. Verse 20. Kuye ke onako ukwenza okungaphezu kwento zonke okugqithiseleyo kakhulu ngaphezu kwesikucelayo nesinokukuqika ngokwamandla asebenzayo ngaphakathi kwethu. Kuye malubekho uzuko ebandleni elikuKristu uYesu kuse kuzo zonke izizukulwana zabo iphakade nasemaphakadeni. Amen. uyokhumbuza umprofeti ukuthi noba sengasekho umyena uyamazi ukuthi wayemthanda uThixo, uyayazi ukuthi wayemboyika uThixo. Nangona sebemkile ushiywa lo mama enetyala, kukho ityala elikhoyo endlini, yena unengxaki yetyala, ityala angalaziyo ukuthi yawuthini na, ngoba kuyacaca ukuthi wonke umuntu nomuntu uba nayo into anengxakanyana nayo, noba kungakuhle kweyicala kodwa ikhona enye ingxakanyana odinga uncedwa kuyo. Esithe izolo kudingeka ukuthi sazi ukuthi xa lishubile siyaphi, ngoba indlela
okanye singafani noma uPenina yena owacinga ukuthi eyakhe ingxaki uzawuyenza abe ngapha abethonta abanye abantu abecikida abanye abantu ebangcikiva kodwa yena uMamuhana wayazi ukuthi noba ndinale ngxaki sendilibele ngayo wabona ukuba kudingeka ntoni endlini kaThixo ukwenzela uba aphume kule ngcikiva. Sambona uMamuleya ekuseni sambona ukuthi yena uye wathi xa eyibona le ngxaki ingekho within her power ukuthi ayilungise waqonda ukuthi the best way eyokuba ndizilahlele enkosini and praise the Lord. Ngoba kaloku nguye osaziyo, nguye i-creator yempilo yethu, nguye owazi zonke izinto ngempilo yethu. Sathi ke ngoku kule service siphuma kuyo sabona ukuthi uThixo akafuni ukusifihlela izinto zamazulu zezinto. uThixo akafihli into, hayi akafihli into uThixo. Ezile uYesu azokhulula umuntu esonweni yinto yobana ufuna umhlaba ufane nezulu sigqobhozele. Amen. Sike sathi izolo sathi asingabo abeni ilizwe. Sathi we are the heavenly citizens, but heavenly citizens as the idea of South Africa, so that we may operate up in South Africa. Otherwise, Tina, we are not subject to ilizwe elisikulo. Tina silolunye uhlobo lwabantu, uhlobo lwabantu olungena ezulwini, uhlobo lwabantu lithi lisezulwini kodwa imizimba ilapha emhlabeni. Asifani nabantu nomeza bethu, asifani nabanye abantu kodwa ongendawo uthanda ukusifanisa nathi sithi siyafana. Hayi asifani. Haleluya. Asifani. Uthi uAbraham uthi xa zawutshabalalisa iSodom neGomora athi zithi izithunywa sezizawuphuma kwakhe ezamkele athi no man andikwazi ukumfihlela uAbraham ngento endizawuyenza. Silolo luhlu uThixo angathandi ukuthi sifihlelwe izinto ezizakwenzeka zingekenzeki. Into esenhliziyweni yam kule ndawo yeKings uthi sekuzile ukuthi unantoni na ekhoyo endlini, achazi ukuthi uyayeya, achazi ukuthi ndineflaskanyana ndinekolanyana azothi umkhonzi kaThixo angoboleka ii-vessels, angoboleka indishi. Uthi verse 3, and Elisha said, borrow as many empty jars as you can from your friends and neighbors. Into ehleli enhliziyweni yami uThixo akukho umangaliso. Ndithe kukho izinto ebekumele siya-operate kuzo. uThixo akakwazi ukwenza nto in our lives i-difference yebandla lokuqala nathi yinto yobana we are full of things, these vessels
But in order for umangaliso wenzeke, what is needed is empty vessels. Into ebesikhankanyile izolo sifunda kwabaseKolose chapter 3 sisithi kukho izinto ezichazwayo ukuthi put off, khulula zizinto funeka sizikhulule ngoba in this kingdom esikuyo akuhambi yonke into. In order ukuthi zibe filled, only kudingeka zibe empty. Yilonto ehleli enhlizweni yami ukuthi uThixo ufuna we empty ourselves. Empty yourself. Empty zonke izinto ezingafunwayo kuThixo. Empty yourself nezinto ocinga ukuthi ziyafunwa. Empty so that he can fill you. If ufuna ukuphinda ayifake. Ngoba ezinye izinto sicinga ukuthi ziyadingeka apha embusweni. Sihamba ngokwe-standards of the world. Sicinga ukuthi the kingdom of God ihamba ngokwe-standard of the world. Yes, we are in this world, but the operation of our identity of heavenly citizens is not the same as the operation of the world. So empty, we need to empty ourselves. We need to empty. Ukuze yena azogalela. Ngoba uyafuna, but it will be a waste to take a jar as a full ngezinye izinto noma ayikho full noma seyingaka ugalela i-oil apha kulamanzi. It's a waste. And our God has no waste. Uyafuna yena isenhliziyweni yakhe ukuthi abantu mabafane nami. Akukwazi ukwenzeka lonto leyo ise-full of izinto ezingafunwayo kuThixo. Futhi kule ncwadi yabase-Efesi simentionile izolo phaa verse 10 sathi God's purpose in all this was to use the church to display his wisdom in its rich variety to all the unseen rulers and authorities in the heavenly places. uThixo, he has a purpose. Ufuna ukuziveza. Akazuziveza ngamnawe. But asoze yenzeke lento lena if sizisele izinto. He want to fill us. Ngoba uThixo wakhe. Hayi akanamona uThixo. Akanamona. And phaa kule ncwadi yeKings, i-oil was only yakwazi ukugalelwa depending on available vessels. Another thing, it's empty and available. Are we available? Or citizens, sifikile sinoke sicinga ukuthi masihambe sicinga abantwana bethu. uThixo ufuna ubuThixo bakhe bube phezu kwethu. Wayeke wacela uMoses wathi nyuka intaba uMoses wathi xa sele sihla ngoba ubuThixo bakhe
mighty power to work in you and accomplish all this. He will achieve infinitely more than your greatest request. You know, imithandazo yethu unlimited God. Imithandazo yethu likunzwana ayiyorekhoda likunzwana. It's a drop of what God can do. He will achieve infinitely more than your greatest request, your most unbelievable dream, and exceed your wildest imagination. He will outdo them all, for His marvelous, for His miraculous power, constantly energizing you. Ukhona yena sengaphakathi kuthi, but ufuna siyamxina, siyamchoka. Ithi iBhayibhile ningamchoka umoya ongcwele, ningamenzi buhlungu umoya ongcwele. Siyamchoka, siyamkhuna, simenza yonke loo nto leyo. Yena uvulile, ufuna ukwenza, but ufuna the empty vessels, ufuna the available vessels, ufuna abafumanekayo, ufuna ukuzibonakalisa ukuthi ubani na. He's God. Akafishi into. Oh mama, let us avail ourselves. Let us empty ourselves. He's available. May God bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Father.